kadang kar beng lo pini do ke lo don ki milun kana jan alun kana jan men kla lo palot arong labang sulun kana jan mati video ba milutum prabjin pen LST enterprise youtube channel long selitum langlong ida prang po lasi pini ke labang sulun kana jan long koma sik chaparjan ingma full detail lang isinang tutangte a video le start lo nang labang sulun kana jan long chaparjan bang po bang pitu men ke lai ken lo roman teron Ristina Phangchupi Sumsi Terang Mirbin Teron Pi Anima Rong Pipi Lapen Resiston Ingti Alang litum phan ilitum labang sulun kanar janong alang litum chapajan the iglongji palat arong labang su alonjir kelutung bilai khenlo nonam che thangklong singar alang limen ke sarsing ingti lapen juti terang pi alang tuma se litum labang su alonjir rong litum aju iglong po labang sulun kana jan phan video concept mate direction ki bidon bang fomen klalo bismo hanse lapen labang sulun kana jan phan mor krep dun mate editor bang fomen klalo baskar jyoti dole lapen producer bang fomen klalo longsing teron nantum labang sulun kana jan mate visual wam nang tum lang iji blote official LST enterprise youtube channel sinang tum lang iglong po nantum lokson kake karbing long mopen nam se thangklong video mate actor actress video lang verite nantum handshake channel option subscribe inon lapen like tan pidon inon lapen comment nang tokenam chining non pini video klan sikang tonlo ko ruang thu